Di sini dua chef sedang memasak mie Aceh. Oh my god. Kasih dekat dulu, kasih dekat dulu. Kasih oh. Siap. Nih. Wah, gila. Ayo masak mie. Gacor bosku. Gacor. Ini minyak. Gua kan merah kak, merah kan. Merah kali kah? Merah lah. Karena dua bumbu di situ minyaknya tadi. Iya. Masa? Iyo. Mana ada? Iyo, dua bumbu yang kutuan di sini. Waduh. Kau Faiz memang tong. Udah aku tahu gimana. Aku bilang cok. Pak, ini jawab apa?